Һаумыһығыҙ, уҡыусылар! Һеҙҙе бөгөнгө дәрестә күреүемә бик шатмын. Әйҙәгеҙ, дәрескә телебеҙҙе шымартайыҡ. Ға-ға-ға, әйҙә киттек урманға. Гә-гә-гә, әйҙә, ҡыҙыҡ бит бергә. Ға-ға-ға, әйҙә киттек урманға. Гә-гә-гә, әйҙә, ҡыҙыҡ бит бергә. Уҡыусылар, бөгөн дәрестә нимә тураһында һөйләшәбеҙ икәнен, дәрестең темаһын, маҡсатын әйҙәгеҙ бергәләп асыҡлайыҡ. Бында йомаҡ бирелгән. Йомаҡты бергәләп сисәйек. Көндәр бигерәк эҫелер, еләктәр ҙә бешәлер. Көндә беҙ һыу инәбеҙ. Ниндәй ваҡыт, әйт әле? Ниндәй ваҡыт тип уйлайһығыҙ? Эйе, балалар, йәй. Шулай итеп, бөгөн беҙ һеҙҙең менән йәй тураһында һөйләшәбеҙ һәм тағы бәйләнешле телмәр өҫтөндә эшләрбеҙ. Ә ниндәй тәрбиәүи маҡсат ҡуйырбыҙ микән дәрескә? Ниндәй тәрбиәүи маҡсат ҡуяйыҡ? Эйе, балалар, афарин. Беҙ тәбиғәткә һаҡсыл ҡараш тәрбиәләү. Бына шундай маҡсат та ҡуярбыҙ. Хәҙер дәфтәрегеҙҙе асығыҙ, матур итеп ултырығыҙ һәм дәрестең бөгөнгө датаны яҙығыҙ, дәрестең темаһын яҙып ҡуйығыҙ. Сафуан Әлибаев, Һаумы йәй, үтелгәнде ҡабатлау. Балалар, Сафуан Әлибаев 1941 йылда Салауат районы Тирмән ауылында тыуған. Ул башҡорт шағиры һәм журналисы, Ғалимов Сәләм, Һәҙиә Дәүләтшина премиялары лауреаты, Андерсен исемендәге халыҡ-ара маҡтаулы премия эйәһе. Ул Башҡортостандың атҡаҙанған сәнғәт эшмәкәре. Хәҙер дәреслегегеҙҙе асығыҙ, 138-нсе биттәге «Һаумы йәй» тигән шиғырҙы табығыҙ. Бөгөнгө дәрескә мин һеҙгә яңы һүҙҙәр ҙә алып килдем. Әйҙәгеҙ, ошо һүҙҙәр менән танышайыҡ. Һәләк, йылғасыҡ, ҡолас йәйеү, ҡырсын яр, йылғыр, көләс. Үҙегеҙ тағы уҡып сығығыҙ. Балалар, әйҙәгеҙ, хәҙер шиғыр менән танышайыҡ. Сафуан Әлибаев, Һаумы йәй. Һаумы болон туғайҙар, сыр-сыу килгән турғайҙар. Һаумы сәскә, күбәләк, һағындым һеҙҙе һәләк. Һаумы йылғыр йылғасыҡ, килдем йәйеп ҡоласым. Тирбәтһен тулҡындарың, ҡыҙҙырһын ҡырсын ярың. Бейеп, йырлап киләм мин, түҙә алмайым өндәшмәй. Ҡолас йәйеп еләм мин, һаумы, һаумы, көләс йәй. Үҙегеҙ ҙә уҡып сығығыҙ. Әйҙәгеҙ, тағы ла бер тапҡыр уҡып сығайыҡ. Һаумы болон туғайҙар, сыр-сыу килгән турғайҙар. Һаумы сәскә, күбәләк, һағындым һеҙҙе һәләк. Һаумы йылғыр йылғасыҡ, килдем йәйеп ҡоласым. Тирбәтһен тулҡындарың, ҡыҙҙырһын ҡырсын ярың. Бейеп, йырлап киләм мин, түҙә алмайым өндәшмәй. Ҡолас йәйеп еләм мин, һаумы, һаумы, көләс йәй. Уҡыусылар, шиғырҙың йөкмәткеһе һеҙгә аңлашылдымы? Ярай улай, афарин. Балалар, әйҙәгеҙ хәҙер разведкала уҡыу үткәрәйек. Мин шиғырҙы уҡый башлайым, мин туҡтағас, һеҙ дауам итәһегеҙ. Һаумы, сәскә, күбәләк, һағындым һеҙҙе һәләк. Афарин, балалар, тиҙ таптығыҙ. Тирбәтһен тулҡындарың, ҡыҙҙырһын ҡырсын ярың. Афарин, балалар, түҙә алмайым өндәшмәй. Афарин, тиҙ таптығыҙ. Балалар, әйҙәгеҙ хәҙер шиғыр буйынса һорауҙарға яуап та биреп китәйек. Шиғырҙы уҡығанда ниндәй һүрәттәр күҙ алдығыҙға килде? Эйе, һеҙгә матур тәбиғәт күҙ алдығыҙға килгәндер, шулаймы? Тәбиғәт, йәйге тәбиғәт. Һеҙҙә шиғыр ниндәй тойғо уятты? Шатлыҡ, ҡыуаныс, рәхәтлек хисе уятҡандыр, тойғоһо уятҡандыр, шулаймы? Автор йәйҙе ниндәй кәйеф менән һүрәтләй? Эйе, яҡшы, һәйбәт кәйеф менән һүрәтләй, шулай бит? Уның быны һәр бер шиғырҙың һәр бер юлында һиҙергә, тойорға була. Йәй шиғырҙа кемгә, нимәләргә өндәшә? Әйҙәгеҙ, быны шиғыр юлдарынан табайыҡ. Болон туғайҙар, турғайҙар, сәскә күбәләк, йылғасыҡ, тулҡындар, яр һәм, әлбиттә, уҡыусылар, ошо шиғыр юлдарын уҡыған беҙгә, беҙгә лә йәй өндәшә, беҙҙе лә ул тәбрик итә. Балалар, бөгөн мин һеҙгә һүрәттәр алып килдем. Хәҙер һүрәттәр күрһәтермен. Һеҙ ошо һүрәттәр араһында ниндәй бәйләнеш күрерһегеҙ икән, миңә шуны әйтерһегеҙ. Иғтибар менән ҡарайбыҙ. Балалар, был һүрәттәр араһында бәйләнеш күрҙегеҙме? Ниндәй бәйләнеш бар улар араһында? Эйе, балалар, был һүрәттәр беҙ әле уҡыған шиғыр менән бәйләнгән, шулай бит? Һәр бер һүрәт уның һүрәтле шиғыр тип әйтергә була. Бына беренсе һүрәттә туғай, болондар, турғайҙар, сәскә күбәләк, йылғыр йылғасыҡ, тулҡындар, ҡырсын яр, ҡолас йәйеп киләм мин, һаумы, йәй. Һәм шулай итеп, был һүрәттәрҙең дөйөм темаһы нимә була инде? Эйе, һаумы, йәй. Балалар, ошо алым кросс-сенс алымы тип әйтелә. Ошо алым менән әгәр берәй шиғырҙы, тексты йәки берәй әҫәрҙе күрһәтһәк, бәйләнешен күрһәтһәк, һеҙҙең хәтерегеҙҙә ул әҫәрме, шиғыр, текст оҙаҡҡа һаҡланып ҡала. Әйҙәгеҙ хәҙер ошо шиғыр буйынса беҙ һеҙҙең менән ошо һүрәттәр буйынса шиғырҙы яңынан тағы ла бер тапҡыр уҡып сығайыҡ. Һаумы, болон, туғайҙар, сыр-сыу килгән турғайҙар, һаумы, сәскә, күбәләк, һағындым һеҙҙе һәләк, һаумы, йылғыр йылғасыҡ, килдем йәйеп ҡоласым, тирбәтһен тулҡындарың, ҡыҙҙырһын ҡырсын ярың, түҙә бейеп йырлап киләм мин, түҙә алмайым өндәшмәй, ҡолас йәйеп еләм мин, һаумы, һаумы, көләс йәй. Балалар, ошондағы һәр бер һүрәт урталағы һүрәт менән тығыҙ бәйләнгән. Беҙ ҡайһы йүнәлештә генә башлаһаҡ та, ҡайһы һүрәттән генә башлаһаҡ та, улар береһе менән бәйләнгәндәр һәм ошо урталағы дөйөм һүрәткә уларҙың мәғәнәһе бәйләнгән. Әйҙәгеҙ, мәҫәлән, бына ошонан башлап ҡарайыҡ. Сәскә, күбәләк йәйҙең матурлығы. Уларҙы беҙ йәйҙең биҙәге тип әйтәбеҙ. Йылғыр йылғасыҡ үҙенең серҙәрен һөйләй-һөйләй, тулҡындарын ярҙарға ҡара ҡаға-ҡаға, Ағастарға, ҡайындарға, талдарға, ҡамыштарға серен һөйләй-һөйләй аға ла аға. Ә быны тыныс ҡына ҡырсын яр күҙәтә. Беҙ йәйге тәбиғәткә ҡыуанабыҙ, ҡояш нурҙарына ҡыуанабыҙ һәм зәңгәр һауаға ҡоласыбыҙҙы йәйеп, йәйҙең хозурлығына ҡыуанабыҙ. Йәй көнө болондар, урмандар матур бер ҡоштар моңона күмелә. Улар ҙа йәйҙе бер биҙәге тип әйтәбеҙ беҙ. Йәйҙең бер моңо тип әйтәбеҙ. Бына күрҙегеҙме? Һәр береһе уларҙың айырым береһе менән береһе бәйләнгән һәм улар һәр береһе йәй тигән теманы асалар. Был кроссенс алымы була. Балалар, арып та киткәнһегеҙҙер, әйҙәгеҙ, ял минуты эшләп алайыҡ. Бындағы шиғыр юлдарын хәрәкәттәр менән башҡарабыҙ. Матур итеп баҫайыҡ һәм хәрәкәттәр башҡарабыҙ. Мин йөрөйөм болонда, сәскәләр күп бында. Сәскәләр йыям, таҡыя үрәм. Ҡыңғырау сәскәһе, бер йылмайып, көл әле, ҡосағыма ин әле. Мин йөрөйөм болонда, сәскәләр күп бында. Сәскәләр йыям, таҡыя үрәм. Ҡыңғырау сәскәһе, бер йылмайып, көл әле, ҡосағыма ин әле. Балалар, бөгөн мин һеҙгә тағы үтелгәнде күнегеүгә, үтелгәнде ҡабатлауға төрлө күнегеүҙәрҙе алып килдем. Бына һеҙҙең алдығыҙҙа шиғыр юлдары. Әйҙәгеҙ, ошо шиғыр юлдарын тасвири уҡып сығайыҡ. Леп-леп итеп оса күбәләктәр, сут-сут һайрай ҡоштары, ал, ҡыҙыл, аҡ, һары сәскә менән биҙәкләнгән үлән баштары. Үҙегеҙ уҡып сығығыҙ. Уҡып сыҡтығыҙмы? Балалар, хәҙер ошо шиғыр юлдарын дәфтәрегеҙгә, ижектәргә бүлеп, күсереп яҙығыҙ. Әйҙәгеҙ, эшегеҙҙе бергәләп тикшереп ҡарайыҡ. Леп-леп, итеп, оса, күбәләктәр, сут-сут, һайрай, ҡоштары, ал, ҡыҙыл, аҡ, һары, сәскә, менән, биҙәкләнгән, үлән, баштары. Һеҙҙең дә шулаймы? Шулайҙыр тип уйлайым. Афарин, балалар. Әйҙәгеҙ, эшебеҙҙе тағы ары дауам итәйек. Һәм балалар, ҡарағыҙ әле. Күбәләк, ҡош, сәскә, үлән исемдәрен, уларҙың исемдәрен беҙ һеҙҙең менән ниндәй хәреф менән яҙабыҙ? Күбәләк исемдәрен, ҡош, ҡоштарҙың исемдәрен. Эйе, балалар, беҙ һеҙҙең менән бәләкәй хәреф менән яҙабыҙ. Ә нимәләрҙе беҙ һеҙҙең менән ҙур хәреф, баш хәреф менән яҙабыҙ? Эйе, балалар, яңғыҙлыҡ исемдәрҙе, шулай бит? Мин һеҙгә бөгөн, балалар, күнегеү алып килдем. Был электрон дәреслектән булыр. Хәҙер һеҙ менән электрон дәреслек ҡарап үтербеҙ. Һеҙгә күренәме? Күренә инде. Әйҙәгеҙ, ҡарағыҙ әле. Бында сәскәләрҙең исемдәре бирелгән. Беҙгә был сәскәләрҙе русса атамаһы менән башҡортса тәржемәһен тоташтырырға кәрәк. Мәҫәлән, беренсе сәскә колокольчик. Әле беҙ һеҙҙең менән ял күнегеүендә лә ул булды. Был ниндәй сәскә әле ул? Эйе, был ҡыңғырау сәскә. Эйе, тоташтырып ҡарайыҡ әле. Ҡыңғырау сәскә. Ландыштың тәржемәһен табайыҡ ошонан. Ниндәй? Эйе, дөрөҫ. Ынйы сәскә, дөрөҫ. Фиалканыҡын табайыҡ. Миләүшә, дөрөҫ. Ромашканыҡын табайыҡ. Аҡ сәскә, дөрөҫ. Подснежник. Умырзая, дөрөҫ, афарин, балалар. Незабудка, күгәрсен күҙе. Гвоздика, ҡәнәфер, дөрөҫ. Мак, мәк, эйе. Лилия, лилия сәскәһе эйеме? Һәм астра, беҙҙең астра була. Бына беҙ һеҙҙең менән сәскәләрҙең исемдәрен башҡортсаһы менән тоташтырҙыҡ. Хәҙер һеҙгә тағы ла бер прибаутка, һамаҡ бирелгән. Был һамаҡты уҡып сығайыҡ та һәм ниндәй сәскә тураһында һүҙ бара икән, бергәләп асыҡларбыҙ. Бәп, бәп, бәпемдә, әгәрлән, тәгәрлән, йомарлан, бөгәрлән, туғарлан, төгәрлән. Өф! Балалар, бәпемдә ниндәй сәскә ул? Эйе, ул одуванчик. Әйҙәгеҙ, тағы ла был прибаутканы, һамаҡты тағы ла бер ҡабат уҡып сығайыҡ. Хәтерегеҙҙә ҡалдырырға тырышығыҙ. Бәп, бәп, бәпемдә, әгәрлән, тәгәрлән, йомарлан, бөгәрлән, туғарлан, төгәрлән. Өф! Балалар, сәскәләр йәйҙең биҙәге генә түгел, улар беҙҙең һаҡсыл ҡарашҡа ла мохтаж. Беҙ уларҙы иҫәпһеҙ-һанһыҙ өҙөргә, ҡосаҡ-ҡосаҡ йыйырға тейеш түгелбеҙ. Уларҙың һәр береһе беҙҙән ярҙамға мохтаж. Ҡайһы бер сәскәләрҙе кешеләр дауалау сараһы итеп тә ҡулланалар. Ҡайһы берҙәре уларҙың ҡыҙыл китапҡа ла ингән. Шуға әйҙә, балалар, беҙ уларҙы һаҡлайыҡ, кәрәкле кәрәкмәгәнгә өҙмәйек. Киләһе күнегеү тәҡдим итәм һеҙгә. Балалар, һеҙ көн дә ҡоштар күрәһегеҙ, шулай бит ине? Хәҙер мин һеҙгә текст тәҡдим итәм. Был текстта ниндәй ҡош тураһында һөйләнә микән? Шуны әйтерһегеҙ. Ҡарағыҙ әле, уҡыйыҡ әле, бергәләшеп әйҙәгеҙ. Был ҡош яҙ көнө иң элек осоп килә. Төҫө ҡара, суҡышы йыуан һәм ҙур. Ояһы бейек, ағас баштарында була. Төрлө бөжәктәр, ямғыр селәүсене, үлән орлоҡтары ашай. Ауылда ла, ҡалала осратып була. Был иң беренсе яҙ көнө беренсе килә. Ниндәй ҡош тип уйлайһығыҙ? Эйе, балалар, был ҡара ҡарға. Шулай бит? Ҡара ҡарға, врач. Дөрөҫ, балалар. Әйҙәгеҙ, эшебеҙҙе дауам итәйек тә, тағы ла беҙ һеҙҙең менән үҙебеҙҙең күнегеүгә киләйек тағы ла. Балалар, әле беҙ һеҙҙең менән ҡара ҡарға тураһында ҡарап үттек. Мин һеҙгә тағы ла бүтән ҡоштарҙың исемдәрен дә алып килдем. Әйҙәгеҙ, ҡарайығыҙ әле. Һабан турғай, ала ҡарға, ҡара ҡарға, сәүкә, һайыҫҡан, сыйырсыҡ. Балалар, Башҡортостанда 300 ләп ҡош төрө бар. Уларҙың да һәр береһе яҡлауға, һаҡлауға мохтаж. Улар йәй көнө бала сығара, көнө буйы балаларына аҙыҡ ташый. Уларҙы осорға өйрәтә. Балалар, һеҙ уларға теймәгеҙ, ояларын туҙҙырмағыҙ. Улар ҙа беҙҙең яҡлауға мохтаж. Уларҙы һаҡлайыҡ. Мин һеҙгә, балалар, бөгөн тағы ла алып килдем шиғыр юлдары. Был шиғыр юлдарын төшөп ҡалған хәрефтәрен ҡуйып, кем тиҙ генә уҡып күрһәтер? Әйҙәгеҙ, кемегеҙ беренсе? Кем уҡып күрһәтә? Әйҙәгеҙ, шиғырҙы уҡып ҡарайыҡ. Йәшәрҙе урман туғайҙар, йәй килде йәй. Сәскәләр хуш еҫ тарата, йәй килде йәй. Күбәләктәр оса леп-леп, ҡоштар һайрай сут-сут тип. Тыуған ерҙән матурыраҡ донъяла ер юҡ-юҡ тип. Ысынлап та, беҙҙең һәр кешегә үҙенең тыуған яғы, тыуған ере иң матуры, иң ҡәҙерлеһе. Йәйме, көҙмө, ҡышмы, яҙмы, ул берҙәй матур була. Балалар, әйҙәгеҙ хәҙер шиғырҙың беренсе 4 юлын күсереп яҙығыҙ. Төшөп ҡалған хәрефтәрҙең аҫтына һыҙыҡ һыҙырға онотмағыҙ. Яҙҙығыҙмы, уҡыусылар? Бөгөн мин һеҙгә тағы ла исемдәрҙең күплек ялғауҙарын ҡабатлау өсөн интерактив мультимедиа күнегеүе лә тәҡдим итәм. Әйҙәгеҙ хәҙер ул күнегеүҙе ҡарайыҡ. Исемдәрҙең күплек ялғауҙары. Һүҙҙәргә күплек ялғауҙары өҫтәгеҙ. Добавьте к словам окончание множественного числа. Әйҙәгеҙ бергәләшеп эшләп ҡарайыҡ. Бергәләшеп яҙып барабыҙ. Болон күплектә нисек була микән? Ниндәй ялғау ҡушабыҙ? Эйе, болондар. Туғай ниндәй ялғау ҡушабыҙ? Зар, дөрөҫ. Турғай, дөрөҫ, турғайҙар. Сәскә ниндәй ялғау ҡушабыҙ? Афарин, балалар. Сәскәләр. Күбәләк ниндәй ялғау ҡушабыҙ? Тәр, дөрөҫ, балалар. Тулҡын, эйе, тулҡындар. Йылғасыҡ, тар, дөрөҫ. Яр, яр, зар. Эшебеҙ дөрөҫ микән? Әйҙә тикшереп тә ҡарайыҡ. Дөрөҫ эшләнек микән? Эйе, бына һеҙҙең эшегеҙ дөрөҫ, афарин тигән. Бына әйҙәгеҙ яңынан тағы ла был һүҙҙәрҙе берлектә һәм күплектә уҡып сығайыҡ. Болон, болондар. Туғай, туғайҙар. Турғай, турғайҙар. Сәскә, сәскәләр. Күбәләк, күбәләктәр. Тулҡын, тулҡындар. Йылғасыҡ, йылғасыҡтар. Яр, ярҙар. Афарин, балалар. Эшебеҙҙе тағы ары дауам итәйек. Беҙ һеҙҙең менән әле интерактив мультимедиа күнегеү эшләнек. Балалар, беҙ һеҙҙең менән йыл буйына тағы ла һүҙ төркөмдәре, части речи менән таныштыҡ, шулай бит? Әйҙәгеҙ хәҙер уларҙы иҫкә төшөрөп китәйек. Исем, сифат, һан, ҡылым, рәүеш, алмаш. Мин һеҙгә хәҙер тренажер күнегеүе тәҡдим итәм. Бында бирелгән һүҙҙе ҡайһы һүҙ төркөмөнә инә икән белеп айырайыҡ. Ағас. Ниндәй һүҙ төркөмө ул? Ағас. Дөрөҫ, исем. Дөрөҫ. Ҡыҙыл. Ниндәй һүҙ төркөмөнә инә микән? Ҡыҙыл. Дөрөҫ, сифат. Мин. Ниндәй һүҙ төркөмөнә инә? Мин. Дөрөҫ, алмаш. Биш. Ниндәй һүҙ төркөмөнә инә? Йыһан. Йырлай. Дөрөҫ, ҡылым. Иртәгә. Ниндәй һүҙ төркөмөнә инә? Ҡасан иртәгә? Эйе, дөрөҫ. Рәүеш. Балалар. Бик һәйбәт эшләнегеҙ. Мин һеҙҙең эшегеҙҙән ҡәнәғәтмен. Балалар, әйҙәгеҙ, хәҙер беҙ һеҙҙең менән бер нисә һөйләм менән йәйҙе тасвирлап китәйек. Йәй көнө Ағастар, үләндәр йәшеллеккә төрөнә. Бөтә ер сәскәләргә күмелә. Бал ҡорттары, күбәләктәр оса, төрлө бөжөктәр күренә башлай. Тирә-яҡта ҡоштар тауышы яңғырай. Был йәй биҙәктәре. Шулай бит, балалар? Балалар, мин һеҙгә тағы ла бер күнегеү алып килдем. Был күнегеүҙе эшләгән саҡта бында хәрефтәр төшөп ҡалған. Ул хәрефтәрҙе кем тиҙ генә табыр микән? Ниндәй хәрефтәр төшөп ҡалған? Әйҙәгеҙ әле, етеҙерәк, әүҙемерәк булайыҡ. Һай, афариндар! Әйҙәгеҙ әле ҡарайыҡ әле. Урман, ямғыр, сәскә, ҡырау, болот. Был һүҙҙәрҙе өтөрҙәр аша дәфтәрегеҙгә күсереп яҙып ҡуйығыҙ. Яҙҙығыҙмы? Әйҙәгеҙ, үҙегеҙ, үҙаллы, һәр берегеҙ бер һүҙҙе алығыҙ ҙа ошолар менән һөйләм төҙөп яҙығыҙ. Бер генә һүҙ менән һөйләм төҙөйбөҙ. Мәҫәлән, йәй көнө йылы ямғыр яуа. Урман йәшеллеккә төрөнә. Йәй ҡырауҙар ҙа була. Ямғыр болото килә. Моғайын, һеҙ үҙегеҙ шулай, балалар, төҙөгәнһегеҙҙер. Был һөйләмде яҙып ҡуйҙығыҙ. Шулай итеп, балалар, бөгөн беҙ һеҙҙең менән йәй тураһында һөйләштек. Алған белемдәребеҙҙе нығыттыҡ. Дәрестә әүҙем булғанығыҙ өсөн ҙур рәхмәт һеҙгә. Һеҙгә өйгә эш ошондай була. Шиғырҙы тасвири уҡырға өйрәнергә, йәй тураһында һүрәт төшөрөргә. Киләһе дәрескә шуларҙы алып килерһегеҙ. Балалар, әлегә дәресебеҙ бөттө. Һау булығыҙ. Киләһе дәрескә һеҙҙе көтөп ҡалам. Һау булығыҙ.